Un jour de plus qui passe, 24 heures qui s'effacent, comme la gomme sur le papier, enlève les dernières traces. Je me retrouve sans inspiration devant une feuille blanche, imaginant le futur pour meubler mon existence. Les bases de mon passé sont avalées par le brouillard. Le jour devient nuit en même temps que le blanc devient noir. J'ai construit ma bulle, je me sens protégé dans mon coin. J'ai pas écouté les critiques et je façonne mon chemin. Avec des grains de sable ramassés dans mes pensées, minuscules mais résistants, je me suis dit ça va passer. On m'a proposé des grosses pierres et même des rochers, mais je pouvais pas les porter, encore moins les assembler. De toute façon c'était trop brut, moi je rêvais de finesse. Je voulais utiliser les mots qui restent, ceux qui plaisent et ceux qui blessent. J'allais pas faire de concessions, quitte à me planter en beauté. La certitude que j'ai dans le cœur, personne ne peut me l'ôter. Alors je me suis mis à part, fabriquant ma route avec du sable, quand les gens normaux préféraient le goudron bien plus fiable. Effectivement, ces gens-là allaient bien plus vite que moi, mais est-ce que ces gens-là deviendront plus heureux que moi? Je ne le pense pas, en allant trop vite on rate plein de choses. Je prendrai même le temps de fleurir ma route avec des roses de couleur blanche et noire pour symboliser la vie et la mort, pour que mes efforts aient un sens, que cette route soit en accord avec moi, mes convictions, mon futur et mon passé. Quand le vent viendra, le sable va s'envoler et ma route s'est passée. Ce jour sera mon dernier, je partirai l'esprit apaisé. La vie m'aura donné des baffes et la mort un baiser. J'ai esquivé les premières et pris le dernier avec le sourire. Je verserai sûrement une larme en poussant mon dernier soupir. Pas de tristesse mais par fierté, car je serai mort pour elle, pour ma route en sable tellement ridicule mais tellement belle.